Jo, do wiere mer erëm. Ech begréissen iech zréck bei enger neier Episode vu Mario vs. Wollt ech scho Monkey Kong soen. Donkey Kong ass et ëmmer. Monter Mini Land Plus si mer dës Kéier. Ech hat nogelies, et ass wierklech déi dote Welt. Mir hate jo lescht Kéier, ups, dat sinn d'Pro-Levelen, déi wëlle mer net maachen. Mir haten lescht Kéier alles hei erëm op Gold ofgeschloss. Dës Kéier dann Monter Mini Land. An et gëtt lëfteg. Jo, et ass Hierscht. Ech huelen aktuell elo Mëtt September dat hei op. Ech mengen, dat do kënnt elo Ufanks November. An ech hoffe mol, dat mer net erëm Stierm am Wand, am Hierscht a Wanter hunn. Dat gëtt jo och heiansdo, dat esou äiskal Loft an alles esou gëtt. Hei muss mer mat der Loft awer e bëssen och zesummeschaffen. Dat heescht, muss an déi Richtung richte, richteg Richtung, Richtung richteg, och en neit Wuert erëm geléiert. Mir mussen do einfach kucken, Gott, dat do gëtt jo ganz interessant. Hee mol vläit sichen ze goen als éischt. An dann, äh, jo, muss hien hei schaffen. An ech kann mer dat do scho bal denken, mir hunn d'Level jo schon eng Kéier am Viraus gespillt gehat. Mir musse lo kucken, hien do hin an hier ze moven. Geh mol als éischt de Color do sichen, géif ech soen. Ah, dat do war scho falschen Timing. Also, ech muss da kucken, einfach déi Kombinatioun hinzekréien, am Sënn vun, du muss eng Kéier de Move eriwwer kréien. De richtege Moment muss dat da sinn. An do ass net vill Sputt, fannen ech emol. Kucke mol, ob mer dës kréien. Mir mussen eng Kéier den Tour obligatoresch maachen. An dat do ass och scho rëm falsch. Also, mein lieber Jolly. Do muss de on point. Muss dat do hikréien. D'Opnam leeft, jo jo, se leeft. Also wäert wahrscheinlech méi laang haut lafen. Also et wäerten Welte ginn. Ech bleiwen drun dobäi pro Part ee Level. Pro Welt een een Part. Ah, dat war och schon Quatsch. An jo, hei hu mer da scho Krempes. Well fir elo nach vill ze splitten, ech mengen dir kennt d'Welten an et si lo just nach d'Hardcore-Leit déi dat Ganzt nokucken hei. Kënns de mat? An jo, wann dat hei elo 20 Stonnen dauert, dann dauert et eben 20 Stonnen. Vläit maan ech heiansdo dat ech Saache cutten. Oh, hat mer bal hikrut, also. Et ass gutt, dat mer esou vill Liewen hunn, mee do ass fir duerno d'Timing hinzekréien, mir kommen net, also de Problem ass einfach deen hei, déi do Passage ass scho schwéier, am Sënn vun, mir musse wierklech do de richtegen Moment kréien. Hei wierklech eng Kéier ofwaarden. Voilà, elo mat hikrut, also mir kréien dat dann awer nach. Okay, ech hat scho gefaart, hie giff Liewensmittel nokommen. Bleifs de lo stoen? Mir mussen dann nämlech nach Kallo siche goen. Tipptopp. An dann... Äh, do hunn ech bësse méi Sputt. Wär ech awer och scho bal erëm... Sou, lo kënnt de riwwer. An da geet hei virun. Also, et ass awer machbar. Hei eng Kéier kuerz äh, ofwaarden. An hei geet nach de leschte Kaddo sichen. An da kann ech, denken ech... Wees net op kréien ech elo se do erof. Ja, okay, dat ech hätte wahrscheinlich och lo riets Hand kënnen hei erof kréien. Mir maachen et sou wéi de Level eis dat virschreift äh, a mir ginn en Ofschluss. Mir hunn déi 3 Kaddoe gemeet. War elo scho fir den Ufank äh, e schwéieren äh, Momentum fir einfach do on point op d'Sekonn richteg ze timen, fir dat mir op de Knäppi souzesoen op Lëtzebuergesch sou schéi seet, op de Knäppi musse sprangen an heen dann och do déi déi orange oder gielzeg nennt mer dach, dat ass éischter giel, déi giel Tulp, jo et sinn Tulpen, dat do spréngt. Jo 6 Levele sinn et am Ganze erëm, mir kucken elo wat viru kënnt an wat maachen d'Shy Guys hei, ech si wierklech mol elo gespaant wat dat ze dinn huet. Also Mutters Miniland ass wierklech e ganzen Deel, deen ass komplett nei. Dee gouf et 2004, wou dat Spill offiziell erauskomm ass. Wéi kann kann ee sou wäit sprangen? Mir och, okay, mir och net. Fro beäntwert, mir kënnen dat och net. Dann Hunn ech ech hu sou e Gefill. Mir mëssbrauchen, jo, mir mëssbrauchen de Shy Guy. Dat ass scho bal erëm witzeg. Also ech weess, de Mike ass am Stream, hie kuckt no. Ech mengen, de Mike huet och Shy Guy gär gespillt. Wow, dass de op sou eng Idee kënns, dat feieren ech grad richteg. Dat feieren ech. Gi mol dee Kaddo do scho sichen. Ähm. An do hu mer genau den nämmlechte Problem. Ech denke mol. Mir probéiere mol. Mir huelen de Schalk einfach als Kolleg mat. Respektiv. Dat do, ach, dat misst, dat misst klappen. Hie rutscht da net erof. Well mäi Problem ass deen hei, hie kënnt, mir kréien hien net eriwwer. An ech mengen emol, ech ka mer denken, mat der, mat deem do Move erëm, dass wierklech, also ech muss laachen, déi aarm Shy Guys, do gi se scho sou hei mëssbraucht als, als Fußabtreter, op Däitsch seet een dat sou normalerweis, dass du deng Schung op deem nach um Kapp kanns du eng Kéier ofbotzen, wann s du um Teppech stees. Dass déi Gimmick, ech ka mech net drun erënneren an, an, an de Spiller an der Vergaangenheet, dat jee eng Kéier sou eppes gouf. Dat ass traureg, dat ass batter. Mee iergst hunn ech e Schmunzeln am Gesiicht, ech weess net, ob der dat heiansdo kennt. Ech hoffen net, dat Karma mech do erëm eng Kéier dann punished, also bestrooft. Deen do Level hu mer och ofgeschloss, also war méi einfach wéi den éischte, muss ech loossen. An elo kommen d'Bommen, Dir wësst jo, mäi Bommentrauma, mir hunn e bëssen am Grëff. Ech sinn mol awer gespaant, wéi mer et elo vläit am Grëff hunn oder net. Ja, dat do gëtt ganz witzeg. Also ech giff scho soen, äh, hie bleift, mir maache mol Kaddoen alleguerten als éischt, déi mer hei ënne kënne maachen. Esou, puff. An hie kann déi Zäit mol och hei ënne bleiwen. Dee Schalter muss mer och betätegen. Da muss man eng Kéier erop och goen. Also mir maache mol fir d'éischt, mir maachen, liquidéieren d'Maueren alleguerten an dat leeft aktuell gutt. Bon, hei komme mer elo net erop. Do hu mer schonn de Bock geschoss. Do, sou. Elo eng Kéier oppassen. Ah nee, elo hu mer den de Punkt erreecht, wa mer ze no dru sinn. Ähm. Bah, ech muss egal wéi fir do op déi Positioun ze kommen. Ech muss dat do maachen. An heen, eh, voilà, hee kann ech elo mol erophuelen. An heen ass mol safe, heen ass sécher. Hei uewen. Ich warte mal, bis die Bombe explodiert. Ich probiere einfach nur einen Trick. Und wo was? Voilà, er bleibt. Wir kriegen dat den Duerwe bleibt. Und dann hätten wir theoretisch dat do gepackt. Ja, wir kommen da einfach laanscht an äh, ja. Wat war de Problem hei? Boah, Problem net, muss mat de Bommen eens ginn, da muss eben Ja, also ech sti mer grad bësse schwéier mat där do Welt am Sënn vun, ech hätt mer do ëmmer en zweeten Deel erwaart. Wann s du d'Solutioun vum, vum Level direkt checks, wat ech och elo gemeet hunn, et ass och net vill do aneschters ze verchecken, du hues einfach just zwou méiglech Tastekombinatiounen, do ass net vill Hexerei souzesoen derbäi. Mir ginn direkt an den nächste Level, mir bleiwen gutt an der Zäit an jo, D'Usätz si erëm gutt, mee et ass erëm déi Problematik, déi Nintendo-Spiller ëmmer hunn. Bah ok, si mer net ze streng, mir wëssen och, Kanner, jonk Kanner missen dat hei eng Kéier spillen, also da muss et bësse méi simpel och vläit heiansdo gehale ginn. Dat hei, voilà, elo hunn ech ze vill scho gelallt, dat hei ass elo fir mech ze sinn ass schonn heavy. Ech gi mol einfach esou, mir maache mol déi gréng, mir huelen dech mol einfach hei erop. In der Zäit, wou s du elo do uewe ronderëm spréngs. Probéiere mol, ob dat elo geet. Dat geet. Ech weess net, ob et sou geduecht war. Mir maachen et emol einfach sou. Geet dat doten da lo? Dat geet och. Also ech mengen emol, mir hätte missen do den normale Wee. Ähm, dat ass just meng Fro. Okay, ich muss lo, muss lo clever schaffen. Lo hu mer mol eng Sécherheet. An dann... An dann, an dann, an dann... Oh, dat do ass awer net méi sou einfach. Denke mer lo do hannen. Ich kann lo hei erof. Gi mer dat mol sichen. Ass lo just... Kann hie sou wäit matsprangen? Ech si mol gespaant. Ah, kann en natierlech net. Okay, do hu mer da lo d'Schwieregkeet. Mir mussen iergendwéi eng Kombinatioun erfannen. Ech maache genau dat wéi virdrun. Ech ginn de Kaddo sichen. Sou. Dee Problem hu mer geléist. Mee mäi Problem ass, wéi kréien hien do eriwwer? Also dat do wësse mer, mir kréien esou erop. Déi, dat ass net de Problem. De Problem, den ech elo hei gesinn, ass einfach, jo hei ass blockéiert. Dat do kréie mer hin. Hie kann eben net sou jumpen, ass bëssen den Hoken an der ganzer Geschicht. Ähm. Dann maache mer mol dat doten. Also mir missten do kucken, dat hien do um Punkt stoe bleift. Ah, okay, ech hunn, ech weess, ech hunn d'Léisung fonnt. Ënnen ass nach e Knäppchen. Dat heescht, elo kënne mer einfach safe dat do maachen. Ja. Respektiv mir elo, mir hunn eis, mir hunn eis ver, verschafft hei. Alles von Anfang. Äh, mir musste kucken, rem iergstwéi do eriwwer ze kommen. Hien ass elo blockéiert. Also wir mussen de ganz Wee goen, mee ech hunn e Knäppchen ënnen, ënne lénks net gesi gehat. Ass, also Schwieregkeet elo ass se do, déi ech, déi ech opgefuerdert hat. Elo musse mer hei den, also elo, dat ass eben de Punkt mat 3. 3 gëtt schonn alles méi komplizéiert. Dee kënnt elo do erop. Sou, da hat mer scho bal de Feeler gemaach. A lo kréien ech e mat eriwwer. Sou, deen hat ech hei net gesinn, dee war ganz tricky gemeet. Mir hunn de Level awer och ofgeschloss gehat. Ähm, Et ass, et muss menger Meenung no an deen heite Level, an deen heiten Deel vum Spill muss du d'office einfach 3 Code-Méiglechkeeten hunn, 3 Knäppercher zur Auswahl hunn. Natierlech, se probéieren ëmmer erëm d'Levelen fir och Casual oder fir Jonker oprecht ze halen, mee mir sinn alt en Nintendo Freak am Sënn vu mir spille schonn éiweg, mir wëllen och e bëssen Hardcore-Dénger hunn. A wa mer vum Hardcore schwätzen, Hunn ech Hardcore gesot? Meng Kaz kuckt mech hei esou creepy u grad, déi läit hei lénks op der Couche. Wat wëlls du Hardcore? Wëlls Technomusek lauschteren oder soss eppes maachen? Nee, ok, schlof viru Simbi, ass alles gutt. Sou, mir maachen hei dann Level Up Level emol fir d'éischt. Ass bis elo ëmmer gutt gelaf, mee ech sollt elo net ze haart. Do ass och Drecksgeschicht interessant, ech weess net wat déi déi elo hei ze sichen huet. Mir ginn do mol och de Manabang versichen, wa mer schonn hei hei ronderëm lafen. Hei kann mer elo vläit austricksen, ech weess et net. Ja, ech mengen schon, das gëtt mer ze vill opge opgemeet. Okay, never mind. Bon, d'Fro ass elo, ob mer elo net ze greedy war, fir do Champion sichen ze goen. Dach, dat misst opgoen. Sou, mir hunn den Trick doraus. Ech ka mech drun erënneren, et war ufanks vum Let's Play, do hu mer heiansdo och dat do net hikrutt gehat. Mee de Schlëssel ass, denken ech, awer ëmmer machbar. En ass deelweis heiansdo e bësse méi tricky, deelweis e bësse méi nerveg. Mä bon, kleng Gimmick muss ëmmer dobäi sinn. Elo hu mer déi Liewen, déi mer um Ufank do verschoss haten, mam Timing hier, si mer erëm dran. Nach zwee Levelen an dann de Bossfight. Ech si mol gespaant ob mer am Timing hier ënnert der hallwer Stonn bleiwen. Dat ass ëmmer fir mech eng perséinlech Challenge. Ah. Na, dat ass jo ganz cool. Hun näischt gesot, et do gëtt interessant. Sou, déi éischt Challenge vum Level hu mer gepackt. Dek ass do elo mol blockéiert. Dat heescht, ech ka lo mol einfach gemittlech heen do. Ja, ech loossen heen elo mol einfach do wurschelen. Ech gi lo einfach d'Kaddo mol. Ech ginn deen do Kaddo sichen, well dee schéckt mer awer. Ja. Ech ginn deen do Kaddo sichen an ech dierf vläit net dobäi, gi ech mol behaapten. Mee deen aner Kaddo muss mer nach do mat erop kréien. Sou, ech waarde lo mol hei. Klëmmt. Ein ass awer sou verfroossen, wann hee mech do gesäit, da kënnt de Schnappi mat mat dohinner gesprong. Sou, da laf elo back, Kolleg. Also den éischten Deel vum Level ass machbar. Lo maache mer dat, fir do wollte mer, mir blockéieren hien hei. Mir haten do bal schonn eng Picken am eisem gudden Kierperdeel, déi mer vläit eng Kéier an eisem Liewen nach bräichten. Hei muss ech, ech muss elo egal wéi de Knäppchen do drécke goen. Hei waarden ech elo mol einfach of. Ofwaarde Mini Mario. Lo muss mer einfach ofwaarden, bis hien eng Kéier do eropklëmmt, fir hien einfach an déi nächst Passage do. Mat virun ze kréien, muss een blo an da spréngt e sou an d'Luucht. Okay. Ähm, dat do gëtt nach méi spaasseg. Also do hu se elo mech krut. Dat gëtt nach méi schwéier. Bon, déi éischt, den éischten One-Up, ech soe scho One-Up, den éischte Kaddo ass kee Problem. Dat kréie mer hin. An dann ass et eben, jo, mir mussen egal wéi heihin do waarde loossen. Mir kommen do soss net virun. Also ech mengen mol, respektiv mäi Gefill seet mer, dat do gëtt Multitasking, dat gëtt cool. Cool fir iech, net cool fir mech, géif ech behaapten. Voilà, dat gëtt cool, wann du sou eng Zeen rapps. Also dat ass dann machbar. Sou, lo mer en hei ënnen. Lo muss ech kucken. Respektiv dat hei misst, dat geet relax. Ech hätt de roude Knäppche missen drécken. Da gi mer eng Kéier séier zréck. Mir hu jo nach all Zäit vun der Welt. Deen ass elo mol sécher do uewen. Well soss, de Problem ass, ech wëll de Kaddo och an engems elo kréien. Elo musse mer kucken, hei multitasking-fäeg. Sou. Hie geet erof. War also lo wäert scho bal um Geschoss gewiescht am Sënn vun am Sënn vun mir hätten de Kaddo verpennt. Mee dat do geet dann. Do, also dat ass eng Saach vun Timing. Ähm, ass awer gutt opgebaut, de Level. Mee op jiddwerfalls, also fir do zwee op zwee Schnappien opzepassen ass schwéier. Do hat mer elo Chance zum Schluss, dat se ebe sou dee Moment on point sou waren, wéi mer se gebraucht hunn. Ech denken eben elo schonn dru, wann dat do Speedrun-Leveln eng Kéier sollte ginn, erëm op Postgame, Post-Postgame kann ech scho bal soen, well mir si jo aktuell scho e bëssen hei Postgame am Gaang. Dat gëtt net witzeg fir mech. An déi, déi Speedruns wäert ech eben on Stream just man, déi kommen net op YouTube, well ähm, dat einfach just, dat géifen 1000 Parts ginn. So, lo kommen ech, kann ech, probéiere mer dat do einfach. Mir hunn en da lo mol krut, sou. Kënns de erëm mat op? Mussen, also ech wëll de Kaddo hei mathuelen an engems. Dat kriss de, kënnt hien dann och elo mat? Wow, hie kënnt och mat. Heavy. Ech huele mol déi do Dreckskëscht erëm mat. Well ech wëll do de Kaddo nach kréien. Mäi Gefill seet... Okay, never mind, Problem ass geléist. Also ech muss hien... Do ass, da ass eng Challenge. Äh, ech weess wat. Dir kënnt einfach mal drop. Da bleift hie lo hei esou. Gees d'Kado sichen? Jo. Mee wat? Mee wisou war d'Dreckskëscht da gutt? Also, kann ee mir dat soen? Ech weess net, wisou mir déi Dreckskëscht da do gebraucht hunn. Mir hunn allen 3 Level, all 3 Kadoen hikrut. A mir hunn d'Level ofgeschloss. Also, huet fir mech ufanks méi komplizéiert ausgesinn. Do hätt ech mer och mat Bommekombinatioun eppes erwënscht gehat. Dat hat mer jo och am, am, am richtege muntere Miniland ouni de Plus am Fong. An dat hei war elo e bësse schwaach, fir zemools 4.6 plus, also 4 Stréch min oder 4 minus 6 plus. Net, net Mathematiker, wann der hei nokuckt, net matrechnen oder esou, dat, dat, dat gëtt näischt. Iergendswéi do hunn d'Bomme mer do elo gefeelt. Bon, net ze vill opzereegen. Mir si bei 20 Minutten, net bei an de Boss, ob mer dat nach 10 Minutten hikréien oder net. An do mengen ech erëm, dat mer do elo selwer musse bëssen mat der Loft hin an hier spillen. Sou, kucke mer mol, wat deng Muskelen do ze soen hunn. Op hien geheit awer nach. E geheit definitiv. Dann dréckt emol de Knäppchen. Dat do klappt, okay. Äh, ja, also Schwieregkeet war schon och méi schwiereg, déi, also war schon méi grouss. Dat do geet och. Also ech wëll jo näischt soen, mee Bon, ech muss och wierklech eppes. Beicht, also beichten am Fong net. Das einfach mir hunn mir hunn eben elo vill mir hu vill ähm, gespillt déi lescht Zäit, well mer och d'Speedruns gespillt hunn. Ja, dann hu mer eis ze vill gelueft. Do huet weess d'Spill einfach wat mer Mä also en ass net schwéier, well seng Waffen, wat hien hei benotzt, aktuell ass bal, kann ee soen, lächerlech. Ja, ass, ass net, ass net driwwer ze schwätzen wäert. Also mir probéieren einfach elo eist Gléck. So, da hu mer schonn zweet. Do gesitt. Oh Mario, do maache mer nach alles eng Kéier interessant. Hei kënne mer einfach mol eng Kéier stoe bleiwen. Do hat och elo bal gem... Ah nee, do si safe, dat ass gutt. Ah, elo, elo trollt e bësse ronderëm. Eng Kéier hei driwwer sprangen. Oh Gott. Okay, d'Schwieregkeet ass awer do. Esou ass se net do. Wéi wäit spréngt deen? Okay, do, also Random Factor ass, ass awer garantéiert. Ech hunn näischt gesot. D'Schwieregkeet kënnt. Et ass erëm eng Saach, hu mer Chance, hu mer net Chance. Mir haten elo am Ufank definitiv Chance. Ja, okay, ech hunn näischt gesot. Ech mierken, wou d'Schwieregkeete sinn. Et ass awer net einfach, well heiansdo esou random Spawn-Faktoren awer kënnen dat Ganzt, äh, dat Ganzt problematesch maachen, soe mer mol esou. Oh, dat do. Lass se rose, wollten eis hei direkt of one-hitten. Nee, net mat eis. Heute nicht. Bleiben einfach hei am Stoen. Dat ist einfach, also dat ass ëmmer esou en Punkt am Level, wann net ze laang schon, mir sinn awer gutt an der Zäit. Voilà, einfach elo wéi faule Sak, e faulen Hond. Okay, Leute, mal se weg geholl. Einfach mal hei zu bëssen noch stoe bleiwen. Hei kann man e bëssen erklären, riskéieren. Ah, da ginn ech mal Scheiß sichen. Okay. Das de Level ass do machbar. Am Sënn, mir hunn einfach e safe Spot, wou mer e bësse kënnen ofwaarden an einfach, also wierklech hei gratis eng eng Dreckskëscht kënne matzuelen. An do scho warm hitten. An bleiwen einfach, also do mir hunn do einfach e Sécherheetspunkt, well do geschitt eis näischt. So, hei och erëm ofwaarden. Hei hëlleft lo net. Also, ech probéieren Level bëssen. So, dann hu mer erëm ze vill getéit. En ass machbar, just mir stellen eis saudomm un, well mer einfach ze vill ähm, ze vill menge mir géife mir sinn ze téinereg ënnerwee. War jo och schonn do. Fässer sinn so déi Fässer sinn och net ëmmer sou evident. Do kann ech siche goen. Hei ass einfach lo rout, also rout misst mer lénkser Hand stoen, dat hëlleft eis elo grad hei näischt. So. Mir kee Liewe verluer. Mir waarden einfach ëmmer hei of. Déi do ginn ech och elo net sichen, well do ass mer ze tricky. Elo ass mer och, also ech maache elo vläit Idiote sécher, mee ech wëll eben de Level eng Kéier och an dësem Universum, also an dëser Zäit packen. Drécks elo blo erëm. Mir stellen eis am sécher dohinner. So, boing. Gi mer den do sichen an dann elo eis gutt uleeën. Uah, hu mer et gepackt. Okay, dat war et. Et ass machbar, well mer eise Safe Spot do fonnt hunn. Den Donkey Kong ass erëm salty. An voilà. Ech géif soen, vu menger Säit aus wier et dat scho rëm gewiescht. Mir kucken eis eben u wat elo fir d'nächst kënnt. Ass et elo d'Äiswelt oder ass et d'Geeschterwelt? Dat weess ech och elo net méi auswenneg. De Bësch war Welt 7, dat weess ech nach. Do sinn ech geckeg gi mat deenen Dréindéngens. An grad mer elo scho wann ech do erëm muss eng Kéier higoen. Ech mengen et missten d'Geeschter sinn, ne? Yes, mir ginn nächste Méint Mëttwoch an d'Gruselvilla plus kuck mer u wéi mer do mat de Buse mat de Buhus uginn. Wéi mer dat packen, ob do de Mini-Mario net ze vill gefriess gëtt vun de Bus. An do also do do och eng Schwieregkeet an ja de Steen kuckt eis Knaddereg un. Mir sinn bäi 24, 25 Minutten. Ech soen Merci fir d'Nokucken. Twitch ass och elo fäerdeg. Dir wësst, Twitch gëtt ëmmer just eng Folg pro Dag opgeholl an YouTube bis nächste Mëttwoch. An ciao ciao.